je me suis choisi un deuxième poème, pas de mon ami Esther Granek en Israël, mais de Louis Aragon, de la Diane française de 1945, Elsa au miroir. Tous ceux qui ont lu Aragon, Elsa c'est la femme qui l'a rendu fou. Elsa, il ne sait pas combien de poèmes il n'a pas écrit sur cette femme. Il a tant aimé. Elsa au miroir. C'était au beau milieu de notre tragédie. Et pendant un long jour, assise à son miroir, elle peignait ses cheveux d'or, je croyais voir. Ses patientes mais calmées l'incendie, c'était au beau milieu de notre tragédie. Et pendant un long jour, assise à son miroir, elle peignait ses cheveux d'or, et j'aurais dit, c'était au beau milieu de notre tragédie, qu'elle jouait un air de harpe sans y croire, pendant tout ce long jour, assise à son miroir. Elle peignait ses cheveux d'or, et j'aurais dit, qu'elle martyrisait à plaisir sa mémoire, pendant tout ce long jour assise à son miroir, à ranimer les fleurs sans fin de l'incendie, sans dire ce qu'une autre à sa place aurait dit. Elle martyrisait à plaisir sa mémoire, c'était au beau milieu de notre tragédie. Le monde ressemblait à ce miroir maudit, le peigne partageait les feux de cette noire, et ces feux éclairaient des coins de ma mémoire. C'était un beau milieu de notre tragédie, comme dans la semaine est assis le jeudi. Et pendant un long jour assise à sa mémoire, elle voyait au loin mourir dans son miroir. De ce monde maudit, et vous savez leurs noms sans que je les ai dit, et ce que signifient les flammes des longs soirs, et ses cheveux dorés quand elle vient s'asseoir, et peigner sans rien dire un reflet d'incendie. Signé Louis Aragon, la Diane française. Jean-Yves Métellus. Il est caché. On l'applaudit, mesdames et messieurs. Jean-Yves, originaire d'Haïti, diplômé en art plastique. Il a déjà publié 2 recueils et 3e avec d'autres poètes. J'en ai publié 3, un 4e. 3, un 4e avec d'autres poètes, merci. Tu es prêt? Comme toujours. On l'applaudit, mesdames et messieurs. Jean-Yves Métellus. Merci. Je vous annonce que le soleil a mis le cap vers d'autres cieux. Vous prétendez qu'il a jeté l'encre dans notre ciel. Je vous confie que les renards ont saccagé nos raisins verts. Vous prétendez que la vendange a pris feu sur les pressoirs. Vous allez au désert et vous ne savez pas que dans le désert ne pousse que la désolation. Vous allumez votre lampe et vous ignorez le sacrifice de la mèche qui se consume comme le velours brûle à midi. Vous vous méprenez tous et mutilez l'amour, sans savoir que jamais les vignes ne croissent sans le vin du cœur de l'homme, que jamais le grain ne germe sans la sueur du front de l'homme, que jamais les quais ne s'avancent dans la mer sans la force des mains de l'homme. Mais chacun a sa vérité, son illusion, son stratagème, sa fausse d'orchestre. 6 millions de vérités pour 6 millions d'intérêts. Une idée qui eût pu être générale et qui est à ce point déchiquetée, c'est ahurissant comme aberration. Et quel vide! Quel vide! La reine Congo levée, oh, mon Dieu, voyez n'aller. La reine Congo levée, oh,
Bon Dieu, voyez n'aller. Si mon yo crié, oui. Bon Dieu, voyez n'aller. Si mon yo crié, oui. Bon Dieu, voyez n'aller. De la pluie tombée, n'a planté pois. Oh, n'a planté pois. De la pluie tombée, n'a planté pois. Oh, n'a planté pois. Oh, n'a planté pois. Bébé abaye. Bébé abaye. Bébé abaye. Bébé abaye. Les blanches allées. Est-ce encore sur leur trajet d'errance qu'ébruite l'insomnie dans les vergers lointains? Telle semence de désir, d'impossibles transes qui d'ennui au frimas des jours dessinent tes seins. Toi, fille, à cœur de nymphe couverte, auréolée d'ondes pareilles au mirage des cieux, j'aime tes lunes noires, les mondes enchantés, dans ce cru de tes lèvres qui évoquent les dieux. Et sous couvert de tes cils, la stèle des aïeux, tant de verts paysages, de couleurs infinies, là paissent sans cesse des chevaux d'insomnie et des moutons d'aube, bêlant si peureux. Mais, dire tes lèvres nues, ces pays d'en haut, toute cette folie qui nous interpelle, vivant à y accorder un baiser, flagrant délire. Oh, quel doux cachemire porté au souffle du levant. Voici les métamorphoses dans l'état lélé. Câlin furtif, chair de braise, jeu d'innocence, chemin multiple au fœtal murmure qui danse sur l'horizon. Oui, je prends les blanches allées. Merci. Le premier texte d'un poète haïtien, j'aurais bien aimé signer sous ce texte, mais malheureusement, c'est un poète haïtien qui s'appelle René Philoctète, que j'aime beaucoup. Et la chanson est une chanson traditionnelle haïtienne en créole. Et le deuxième texte est de mon cru. Merci. Jean-Yves, on applaudit encore, mesdames et messieurs. Merci beaucoup, Jean-Yves.